Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Lendi le 5 Zanvye 2026, en nouvo lannen ki'n konmanse. Dan bilten lapremidi, i annan Departman Lagrikiltir ki eksplike akoz i annan retar pour fer en baraz delo Praslin pour amelyor sitiasyon delo pour bann fermye. Nou vwar bann detay aprezan. Lakonpannyen Litilite Piblik, PUC, i dir ki zot in retir restriksyon delo lo Mahé, me Praslin avek La Digue, sitiasyon i reste parey. Responsab distribisyon delo kot PUC, Joel Frichot, i dir ki pour le moman zot pe mentenir restriksyon lo sa de zil akoz kantite delo ki annan dan rezervwar i ba. Danm Rochon i plen e pe kapab transfer delo dan danm La Gogue, ki le moman nou ti pe koz avek Msye Frichot, i ti 62% e Rochon 96%. Nou a rapel ki lannen pase, pei in fer fas avek lasesres ase sever, kot PUC in bezwen met restriksyon lo distribisyon delo lo Mahé, Praslin e La Digue. Sitiasyon delo an se moman i ase stab. Kantite lapli nou pe gannyen i ase pour mentenir nou demann pour bann rezyon lo Mahé. Lo Praslin, La Digue, i en pti pe diferan. Kantite lapli pa ase frekan. Selman nou still annan loperasyon ki nou met an plas desalinasyon ki pe ed nou meet demann pour nou danm piblik. E touzour nou kontinyen monitor sitiasyon. E pour le moman, Mahé restriksyon nou'n tire. Selman pour Praslin, La Digue nou pe kite. Zis konman en prekosyon. Letan ou dir prekosyon, kwa ki fer ki zot pe ganny sa restriksyon? Sa i mostly akoz nou sours larivyer. Sa mon dir, lapli pa ase frekan lo Praslin ek La Digue. So, nou annan desalinasyon an mars, selman i annan kantite ki nou kapab met dan loperasyon. E kot nou war demann i an plis ki loperasyon i kapab donnen, la nou bezwen enpoz restriksyon. Msye Frichot i fer resorti ki pour le moman zot in aret servi desalinasyon lo Mahé. Delo pour servi lo laferm Praslin i reste en defi pour bann fermye. La ki nou'n antre dan sezon lapli, i fer ki later i pa sitan sek parey in ete preski lannen antye 2025. Sa ti pou osi en bon loportinite pour ranpli basen ki ti sipoze konstri Amitié Grand Anse. Plan ti ki sa basen delo oubyen gabion ti pou ganny fer pandan peryod sek pour ki letan nou antre dan peryod lapli, i ti pou kapab ranmas delo pour bann fermye, sirtou dan plato Grand Anse servi. Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, eksplike akoz in annan sa retar. Ler nou fer nou BOQ, nou Bill of Quantities, i ariv apepre 700 000 roupi. E ler nou'n fer bann lezot travay ankor lo la, in tonm apepre 1.2 milyon roupi. E sa i tonm dan en lot kad procurement, e nou ankor pe rod finaliz kontrakter pour nou kapab fini avek sa proze. I pa sipoze en proze ki pran en bon pe letan li, akoz i en proze gabion. E gabion i en sort of basen ki ou fer dan bann bwa, pour ki delo i kapab tenir, parey i annan dan sours. E nou ekspekte, ler tou keksoz in pare, procurement wise, ganny kontrakter, e nou fini avek dan lespas, dizon, 3 mwan, 4 mwan. E se la ki nou termin bilten milye lazournen. Pour lezot aktyalite e plis devlopman lo sa bann size, nou a rezwenn zot pli tar pandan lazournen atraver nou bann lezot bilten nouvel.